أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün biz ömrümüzün bir daha İdul Adhiyasını kutlamaktayız. Bu Kurban Bayramı olarak dahi adlandırılır. Bu kurban öyle bir kurbandır ki fedakarlığın yeni yollarını insana öğretmiştir. Allah-u Teala'nın rızası uğrunaydı bu kurban. Tevhidi yerleştirmek için idi. Bu bayramda bir arada bulunmamız bir tek eğlence için değildir, eğlenmek için değildir. Tabii ki eğlenmek dahi biz eğleniriz Resulullah'ın, Allah-u Teala'nın ve Resulünün emrine göre ve bayramların mutluluğu dahi Resulullah'a, Allah-u Teala'nın ve Resulünün itaatini kapsamaktadır. Fakat bunun arkasında büyük gayeler vardır. Onları daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ve kendi nesillerimize dahi bu ruhu korumak için dualara başvurmalıyız. Söylediğim gibi bu kurbanlığın yeni yollarını bize açmıştır. İnsan kendi kalbin rızasıyla itaatın en yüce mertebelerini gösterir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti İsmail Aleyhisselam bunları göstermişlerdi. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için ve tevhidi yerleştirmek için durmadan fedakarlık yaptılar. Ve bir tek insanın fedakarlığı değildi bu. Bütün ailenin kurbanlığıydı. Onların fedakarlığıydı. Onun için bugün bu bayramda bir arada bulunarak şu çaba sarf etmeliyiz ki biz ve bizim nesillerimiz dahi o yüce mertebe ulaşalım ki onun merkezi yalnız Allah-u Teala'nın zatı olsun. Bu zamanda biz Allah-u Teala'nın peygamberini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına inandık. Allah-u Teala ona muhatap ederek birkaç defa Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ismiyle isimlendirmiş idi. Onun için bu zamanın İbrahimi ile isnat etmenin hakkını vermek için biz
जिसके हासिल करने के O लिए temel gaye bakmalıyız ki onu elde etmek için Hz. İbrahim Aleyhisselam ve onun ailesi çaba sarf etmişlerdi ve o da और वो था tam olarak itaat कामिल इताअत ederek और फरमाबरदारी करते हुए her çeşit हर किस्म की kurbanlık कुर्बानी Allah-u Teala'nın tevhidini yerleştirmek için, kurmak için ileri sürmek. Kur'an-ı Kerim bize öğretiyor ki हमें बताता है Hz. İbrahim Aleyhisselam kendi rüyasına göre ने अपनी रोया की बिना Hz. İsmail Aleyhisselam'a हजरत इस्माइल से onun canını feda etmesini istedi. कुर्बानी मांगी Oğlu Allah-u Teala'nın rızası अल्लाह uğruna ताला की रजा के हसूल के लिए severek bu fedakarlık vermeye razı oldu. Ancak Allah-u Teala मगर अल्लाह tam ताला zamanında ऐन मौके पर Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı हजरत इब्राहीम bu böyle bir fedakarlıktan, kurbanlıktan yasak etti, alıkoydu. तौर पर Zahiri manada maddi olarak çocuğunu, bir insanın çocuğunu öldürmesi ya canını vermesiyle bu gaye elde edilemez. बल्कि वो अजीम मकसद Aksine तब हासिल होगा tam olarak जब मुस्तकिल कुर्बानी के लिए kendi evladını her çeşit fedakarlık için hazırladığı zaman bu gaye elde edilecek. Ve bu müstakil ve durmadan fedakarlık yapılamaz. नहीं दी जा सकती जब तक Allah-u Teala'nın emirleri için अहकामात पर अमल tam के लिए itaat कामिल इताअत ve और insan फरमाबरदारी का जुआ Allah-u Teala'ya tam itaat etmedikçe bunu yapabilmemiz mümkün değil ve tam olarak itaat और edersek इजहार ancak o zaman tevhidin तौहीद के kurulması için tam çaba sarf edilmiş sayılacak. Ve bu zibh-i azim अजीम है budur ki Kurban-ı Kerim, Kur'an मिसाल कायम करते हैं kurbanlığın en yüce örneklerini ileri sürerek Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Aleyhisselam kendi hayırlı evlatları ve evlatların evladına dahi orada da bulunmasını nasihat etti. Zibh-i azim ज़िब्ह अजीम bir insanın canı almakla olamaz. तो नहीं हो सकता Bu इस ज़िबा होने का böyle bir hayvan kesmenin insanlığa ne faydası olabilirdi? Ya can vermenin हाँ insanlık fayda edebilirdi. Ne zaman ki Allah-u Teala'nın rızası uğruna ve tevhid için fedakarlık yapılırsa, कुर्बानी दी जाती dünyada है दुनिया में tevhidi yerleştirmek için çaba sarf edilirse, जाती है insanlığa bir tek Allah ile खुदाए वाहिद के साथ birleştirmeye çalıştıkları zaman, ibadetin yollarını kendilerine öğrettikleri zaman bu olabilirdi. Onun için Allah-u Teala der ki, अल्लाह ताला फरमाता है Zib-i Azim'den bahsettiği yerde का जिक्र किया ve tarakna aleyhi fil ahirin, अलैहि फिल आखिरीन yani यानी sonradan gelenler için बाकी dahi आने वालों में भी bu zikri hayırı biz koruduk. खैर बाकी रखा Bu atalarınız idi वो आबा अजदाद ki Allah-u Teala'nın rızasını अल्लाह ताला की रजा का हासिल gözlerinin önünde bulundurdular. Onu elde etmek. और Ve Allah-u Teala'nın sevgisine varis olmak वारिस için बनने के लिए hiçbir fedakarlıktan vazgeçmediler. Geride kalmadılar. Tevhidi kurmak için तौहीद के क़याम के लिए tam çaba sarf ettiler. किरदार अदा किया Ölüm mutlaka her insana gelecek bir gün. Başarılı ölüm odur ki कामयाब मौत वो है जो खुदा Allah-u ताला Teala'nın की rızasını रजा को हासिल elde करने की etmek कोशिश में है। için çaba sarf ederken insana gelsin. Başarılı ölüm odur ki tevhidi yerleştirmek için çaba sarf ederken gelsin. ये Bu ज़िक्र खैर sonradaki insanlarda zikri hayır Allah-u Teala खुदा ताला ने जारी रखा tuttu, इन कुर्बानी करने वालों saklı tuttu. इसकी इंतहा Bunun doruk noktası Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatında ve onun zamanında tamamlandı. बस Bu gaye Hz. İbrahim ve Hz. İsmail aleyhisselamın fedakarlıklarının meyvesi फल Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şekliyle ortaya çıktı. Hz. İbrahim aleyhisselam हज़रत इब्राहीम dua अलैहिस्सलाम etmişti. ने Rabbana
وَبَسْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ वबस फीहिम يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ यतलू अलैहिम وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ वयुअल्लिमुहुमुल किताब وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. इन्नका अंतल अजीज Ey benim Rabbim, और biz हमारे रब dua ediyoruz. Onlar arasından कि तू bir इन Resul gönder. एक ऐसा रसूल मबूस O onlara senin ayetlerini okusun ve onlara kitap ve hikmet öğretsin किताब ve onları tertemiz kılsın. और उन्हें पाक करे Şüphesiz sen üstün ve hikmet sahibi olansın. Bunu kabul ederek Yüce Allah फरमाकर Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde o peygamberi gönderdi. वो नबी मबूस फरमाया जिनकी Onun zibhe azimin के नमूने en yüce örnekleri yeni bir şan ile insanların gözlerinin önünde canlandı. Kendi biyetine girenlerin örnekleri dahi fedakarlıkların yeni hikayelerini yazdılar. Kamil itaat कामिल ve vefa, itaat फरमाबरदारी ve tevhid için तौहीद के क़याम के लिए yeni örnekler ileri मयार sürüldü. कायम होने लगे। Hz. İsmail aleyhisselam अलैहिस्सलाम तो फिर bir peygamberin oğluydu ve öyle anne babanın terbiyesi altındaydı ki onlar Allah-u Teala tam olarak inanıyorlardı. İmanları vardı. Tevhidi üzerinde idiler. तौहीद पर कायम थे। Aile terbiyesi vardı İsmail aleyhisselamın और फिर सबसे ve बढ़कर en fazla नबूवत का मुकाम kendisine Allah-u Teala peygamberlik mertebesini de verecekti. अल्लाह ताला Onun ने için Allah-u Teala kendisini bizzat terbiye etti. उन्होंने जो Onun için kendisini feda edilmek için ileri sundu. सल्लल्लाहु अलैहि Ancak Resulullah'ın eshabları o insanlar idiler ki manevi olarak जो रूहानी लिहाज से İslamiyet'i kabul etmesinden önce ölü idiler. मुर्दे थे। Allah-u Teala onlara Hz. Resulullah'ın आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की kuvveti kudsiyesi कुव्वत कुदसी vasıtasıyla öyle diriltti ऐसा ki जिंदा किया onlar tevhidi için तौहीद के क़याम के लिए canlarını, mallarını, vakitlerini ve वक्त और इज्जत को कुर्बान करने के her लिए zaman bunu feda etmek için namuslarını feda etmeye hazır bulundular. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi ने फरमाया है ilk olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o cahil insanları insan haline getirdi. Ondan sonra bilgili insanlar haline getirdi ve ondan sonra Allah'lık insanlar haline getirdi. इंसान बनाया Ve bu Allah'lık insanlar itaat ve इताअत फरमाबरदारी ibadet ve fedakarlık और इबादत के konusunda o kadar yüce örnekler ileri sürdüler ki bütün dünya hayret içinde kaldı. Tevhid için तौहीद के क़याम canlarını verdiler. उन्होंने जाने कुर्बान की Ve bu fedakarlıklar कुर्बानियाँ ve और मौत की आंखों में आंखें डालकर ölüm ile baş başa kalarak korkmadan gelecek nesiller için örnekler ileri sürdüler. वो मिसालें कायम की Bu örnekler उन्होंने मुद्दतों uzun zaman ümmeti Müslime'de मुस्लिमा में bir coşku yarattı. बरपा रखा। Ve onlar doğum gayelerini gözlerinin önünde bulundurarak Allah-u Teala'ya yaklaştırmaya çalıştılar. कोशिश करते रहे Ancak लेकिन daha sonra maddiyat üstün çıkınca birkaç yüz sene sonra उस रूह को भूल गए। gerçek Müslümanın içinde bulunması gereken ruhu unuttular. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın duasını unuttular. O da Zib-i Azim'in örneğini मिसाल कायम करने के लिए gelecek için Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam dua etmişti. O duayı unuttular. जब Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişini unuttular. के मकसद को भूल गए। Allah-u Teala'nın buyruklarının önüne आगे अपनी गर्दन उस तरह boyunlarını koymaktan uzak कुर्बानी का जानवर laştılar. Nasıl bir hayvan boyunu kasabın önüne koyarsa aynı şekilde कि इस्लाम तो अपनी तमाम ख्वाहिशात bütün isteklerini bırakarak Allah-u Teala'nın rızasını tam olarak kabul etmek मुकम्मल तौर पर कुर्बान asıl fedakarlık budur. Bunu unuttular. मानों को भूल गए। खुदा ताला की जात में Allah-u Teala'nın zatına aşık olarak insanın kendisini etmesi, जातिल्लाह की जगह Allah-u Teala'nın rızası kendi rızaları yerine geçti. İşte bunu unuttukları zaman Allah-u Teala'nın verdiği neticeler dahi yok oldu.
एक दुनिया Uzun पर zaman हुक्मरानी करने वाले insanlara hükümranlık kuranlar kendi ülkelerinde mahkum oldular. Hz. Mesih Mevud Aleyhisselam bir yerde der ki, एक जगह फरमाते हैं, bugün düşünün, आज गौर करके देखो कि वजूद हंसी और खुशी और लहव व लाभ alay ve eğlenceden başka maneviyetten ne baki kalmıştır? Bu İdul Adhiya ilk पहली Ramazan bayramından daha büyüktür. Buna büyük bayram denir. Fakat düşünün, bu bayram neticesinde ईद की वजह से ne kadar insanlar vardır ki nefislerini temizlemek ve pak etmeye dikkat ederler ve maneviyattan रूहानियत से pay alırlar. और उस रोशनी और नूर को लेने की कोशिश करते हैं। Ve bu zuhada bulunan nuru elde etmeye çalışırlar. Ramazan bayramı bir mücahededir ve kişisel mücahededir aslında. मुजाहिदा है। Onun ismi इसका नाम बज़लुर रूह है। Bazlur Ruh. Ruha sert davranmak demektir. Fakat buna büyük bayram da denir. कहते हैं। Bunun yücelik, अजीम शान हकीकत अपने bir अंदर yüce bir gerçeği vardır. Maalesef buna dikkat edilmemiştir. Allah-u Teala'nın खुदा ताला ने merhameti birçok şekilde kendisini gösterir. उम्मत मोहम्मद Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine Allah-u Teala büyük bir merhamet etmiştir. किया है कि और उम्मतों में जिस कदर Diğer ümmetlerde और कशर yalnız bir खाल के रंग में थी, एक खौल के रंग kap में थी। olarak उनकी हकीकत bir bazı gerçekler vardı. Onun gerçeğini बस Resulullah'ın ümmeti gösterdi. Onun için soru bu değil ki neyi unuttular? Bütün talimatı unuttular aslında. Geçen günlerde गुज़श्ता दिनों अभी ईद हुई है, परसों गुजरी है। Suudi Arabistan'da सऊदी İmam-ı Kabe dahi İmam-ı Kabe Mekke'de hac hutbesinde मक्का में इस हज के खुतबे में Müslümanlara मुसलमानों buna dikkatlerini bu yöne मुसलमानों को इस तरह çekmiştir. तवज्जो दिलाई है। मुसलमान उम्मत को इस तरह तवज्जो दिलाई है। Kendi sorumluluklarınızı anlayınız जिम्मेदारियों को समझें, ve Allahu Teala'ya dikkat इस तरह edin. तवज्जो देनी चाहिए हमें। Uzun hutbedir ama özeti budur onun. खुतबा है, लेकिन उसका खुलासा एक यही है। Ancak bu birliği elde etmek için हासिल dahi करना इनके şimdi लिए kendi usullerine göre mümkün değildir artık. İlk şu ki daha önce zikredildiği zaman her şey unutmuşlar. कि सब कुछ भूल चुके हैं। Dinleri baki kalmamıştır. Hem din gitti hem dünya दीन भी gitti. गया और दुनिया भी गई। उम्मत मुस्लिमा Ümmeti Müslüme'yi birleştirmek için Allahu Teala'nın के बताए हुए beyan ettiği yol üzerinde yürümeliyiz. Hiçbir insanın ileri sürdüğü yol ve bir imamın ileri sürdüğü yol insanın işine geçemez. Allah-u Teala'nın imam olarak gönderdiği dışında onunla birleşmeliyiz. के साथ जुड़ना होगा। Allah-u Teala ilhamen इल्हाम ona dedi ki bütün Müslümanlar yeryüzünde bulunanları जमीन पर हैं, जमा करो। bir din üzerinde topla. Onun için zamanın imamına birleşinler. जुड़ने वाले ही उस मकसद को O पा सकेंगे। gayeyi elde edebilecekler ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Hz. İsmail Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına nail olacaklardır. Kabe'nin temelini atarken ettikleri dualar. की थी। Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala अल्लाह ताला ने aynen böyle ilan यही etmiştir. फरमाया। Nasıl ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Allah-u Teala'nın अल्लाह ताला की ayetlerini आयात को okuyan, सुनने वाले, insanları tertemiz kılan पाक करने वाले, ve kitap ve hikmet öğreten oldu. हिकमत सिखाने वाले बने। Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın duası इस्लाम की दुआ Allah-u Teala'nın ताला kaderiydi. की ही तकदीर थी। Çok yüce bir şanla bir şekilde tamamlandı. Aynı şekilde ahirin de dahi आखिरीन में भी Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम gerçek bir aşığı एक आशिक सादिक kendi आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम dualarının kabul edilişinin bir alameti olarak ortaya çıkacaktı. O da tekrar उन मकासद को पूरा करेगा। Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam हज़रत इब्राहीम ve onun ailesi nasıl fedakarlık yaptılarsa onun için bu gelecek. Onlar kendi evlatlarını औलादों को dikkatlerini bu fedakarlıklara çekiyorlardı.
जो Bu da Kabe'nin en büyük gayesiydi. सबसे बड़ा मकसद था। Yani Allah-u Teala'nın tevhidini yerleştirmek. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi bu gaye ile gönderildi Allah-u Teala tarafından. Ve böylece Zibh-i Azim'in çok yüce örneklerini ileri sürdü. Öyle ki insanın aklı hayret içinde kalır onları duyarken dahi. और अल्लाह ताला की तकदीस Ve Allah-u Teala'nın hamdını, övgüsünü yapmaktan insan duramaz. आज Onun için bugün her Ahmedi'nin görevidir. कि अगर हम Eğer bu Kurban Bayramı'nın कुर्बानी की ईद की gerçeğini anlamak istersek Allah-u Teala'nın fenasının elbiseni Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatına में फना kendimizi kaybederek o elbise giyelim. यही हमें Çünkü Allah-u Teala bize bunu söylemiştir. Allah-u Teala'yı sevmek istiyorsanız, Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek istiyorsanız करना चाहते हो Hz. Resulullah'ın yaptığını yapın. करते हैं वो करो, Resulullah'ın sünnetine tabi olun. सुन्नत पर अमल करो, Onun buyruklarını yerine getirin. अहकामात को बजा लाओ, Onun getirdiği şeriyete tam olarak bağlı kalın. Atiullah ve atiur Resul'ün en güzel örneklerini ileri sürün. अल्लाह मिसालें कायम करो। İbadetlerin o kadar yüce örneklerini ileri sürün ki her कि तुम्हारी hareketiniz ve her duruşunuzdan Allah-u Teala'nın tevhidi belli olsun. Durum böyle olursa Allah-u Teala तो खुदा böyle kullarına अपने ऐसे बंदों को çok riayet eder. बहुत पास करता है, Onları korur. लिहाज रखता है। Hz. Resulullah dedi ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के कुर्ब की ऐसी हालत फराइज के साथ insanın durumu hem farzları yerine getirir ve nafile dahi olursa ancak और फिर नवाफिल bu अदा कर रहा हूँ durum söz konusu olabilir. Ve ondan sonra Allah-u Teala böyle kulun valisi olur. Allah-u Teala der ki ben onun kulakları olurum ki onunla o duyar. Gözü olurum o gözle görür. Elleri olurum. Onlarla yakalar. जिससे वो पकड़ Ayakları olurum ki o ayaklarla yürür. जिससे वो चाहता Onun için Allah-u Teala'nın sevgisi için bu yüce mertebe ulaşmak için bugün bizim nefsimizi tam olarak feda etmemiz lazım. Durmadan. Bu durmadan bu çaba bizim aramızda tevhidin idrakını, manasını canlandıracak bizim kalplerimizde. Ve bu Allah-u Teala ile olan bu alakamız bizi düşmandan koruyacak. से निजात दिलाएगा। Allah-u Teala bize bu yüce mertebeye ulaşmamızı bize nasip etsin ki biz ताकि हम çarçabuk Ahmediye'nin yolunda muhalifler tarafından इनकी तरफ से ortaya çıkardıkları engellerin ortadan kalktığını görelim. Engeller var fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati ilerlemektedir. चले जा रहे हैं, लेकिन Allah-u Teala bu engelleri yok etsin. दूर फरमाए। Bu muhalifler kendi kafalarına göre zaman zaman करते रहते हैं वक्त ortaya çıkarırlar ve bunun neticesinde आर्जी gelip geçici bir rahatsızlık söz konusu olur. Fakat ibadetin yüce बातों के आला मयार örnekleri lazım bunun için. Şüphe yoktur ki bugün Ahmedilerin çoğu canlarını, vakitlerini, माल वक्त namusunu feda etmektedirler. कर रही है। Saygınlıklarını. ऐसे भी हैं Bazı kimselerin लेकिन जैसा कि मैंने कहा çok yüce mertebeleri vardır ama ibadetin en yüce mertebelerini ileri sürmemiz lazım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin ve bizim kendi nesillerimizde bu ruhu devam ettirmek bize nasip etsin. तौफीक अता फरमाए कि खुदा ताला से ताल्लुक Ve onlar da anlasınlar ki Allah-u Teala ile alaka kurmadan biz asla ilerleyemeyiz. Bu çocuklarımıza da bunu anlatmalıyız. Şüphe yoktur ki İslamiyet üstün çıkacak. इस्लाम ने Şüphe yok ki İslam bu zamanda Ahmediye cemaati mutlaka üstün olacak. Ancak bizim için bu üstünlüğü हमारे लिए kendi hayatımızda görmek için bir tek yol vardır. एक ही Allah-u Teala कि खुदा ya yapışalım. İnni karib. Allah inna nasrallahi karib. Ben size yakınım. Allah-u Teala'nın yardımı yakındır. Bu yüce sesi duyalım. कुछ शौकत आवाज हम सुन सकें। Daima hatırımızda olsun ki हमेशा याद रखना चाहिए bugün Mesih Mevud Aleyhisselam'ın cemaatidir ancak ki tevhidi जो तौहीद tam olarak anlayandır yahut anlayabilir ve onun için और इसकी खातिर fedakarlıklar vermektedir.
birçok insanlar vardır. बहुत से हैं जो दे Cemaat olarak fedakarlıklar yapmaktayız. Bugün birisi Alayna Nasrallah Karib'in sesini duyabilirse Ahmedi duyabilir onu. तो वो अहमदी है। Bunun dışında başka birisi yoktur. इसके अलावा कोई और Onun için söylediğim gibi बस eskisinden daha fazla हमें पहले से Allah-u Teala ile अल्लाह ताला के alakamızı kuvvetlendirmemiz साथ gerekir. को मजबूत करने की जरूरत है Ki biz ताकि जहाँ kendimiz nerede Allah-u Teala'nın sevgisini görürsek aynı yerde dünya insanlarına dahi tevhid mesajını vererek bir yerde toplayanlar olalım. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. Ondan sonra उसके बाद dua edeceğiz. Dualarda Ahmedi şehitlerinin ailelerini unutmayınız. Allah-u Teala अल्लाह ताला onlara उनको अपनी korusun özel bir şekilde onları. Onların sevgililerin fedakarlıkları meyve versin ve biz Ahmediye cemaatinin ilerlediğini yüzlerce kat daha fazla ilerlediğini görelim. Allah yolunda esir düşmüş olanları da hatırlayınız. Allah-u Teala onları serbest bıraksın. Pakistan'ın dışında dahi şimdi birçok yerde Allah-u Teala'nın rızası uğruna böyle esirler vardır. ये असीर जो हैं वो पैदा Yahut या असीरी की esirlik eziyetlerinden geçmektedirler. बर्दाश्त कर रहे हैं Bu yılın başında Mısır'da Ahmediye cemaati neticesinde yerli Mısırlı Ahmediler esir oldular. Fakat Allah-u Teala onları serbest bıraktırdı bu hükümetin gelmesinden önce. Bugünlerde bizim çok ihlas sahibi bir Arap bir dostu Şarja शारजा के Ahmediye sebebinden dolayı esirdir ve bu bayram dahi esir ये ईद भी halindedir. Bir tek Ahmedidir ve kuvvetli bir Ahmedidir. Allah-u Teala onu da serbest bıraksın acelece. Aynı şekilde Hindistan'da bizim bir muallim geçen Kadiyan Celsası'ndan önce celseye gelirken ne mobilleri getiriyordu. O kaçırıldı. Şimdiye kadar haber alınmadı. Allah-u Teala onu dahi tekrar ortaya çıkarsın. Pakistan'da bizim bazı Ahmedileri kaçırılmışlardır. Birçok yerde. Onlardan bir tane 10 yaşında, 10-12 yaşında bir çocuk dahi vardı. Babasıyla birlikte onu dahi kaçırdılar. Allah-u Teala onları dahi अल्लाह ताला tekrar ortaya çıkarsın ve serbest bıraktırsın. Cemaat için जमात की mal fedakarlıkları yapmak için dua edin. Allah-u Teala onlara mükafatlandırsın ve onların nüfuslerine bereket versin, mallarına. Tembel olanlar जो सुस्त हैं gücünü daha da ve tembelliklerini Allah-u Teala yok etsin. Dua edin. Vakıf-ı zindagi ने सिलसिला के लिए दुआ için dua edelim. Bazı murabbiler çok वफा के साथ doğru olmayan yerlerde dahi vakıf ruhunu korurlar. Allah-u Teala onları daima korusun ve yardımcıları olsun. Onların çabalarının en güzel meyvelerini göstersin. बेहतरीन फल लगाए Bütün hastalara dua edin. दुआओं में याद रखें Allah-u Teala onlara şifa versin acil. शिफाए कामला व अजला अता फरमाए İnsanlar rahatsızdırlar. Allah-u Teala rahatsızlıklarını uzaklaştırsın. Muhtaç olanları gözleriniz önünde bulundurun. जो जरूरतमंद हैं Hangi yolla olursa olsun तरीके से rahatsızlık, zorluklara katlanmış olanları dua edin. Bütün dünyadaki cemaatler için dua edelim. Allah-u Teala hepsini her çeşit rahatsızlıktan uzaklaştırsın, uzak tutsun. Bütün ümmeti Müslümeyi için dua edin. दुआओं में याद रखें Allah-u Teala onlara akıl versin ve zamanın imamını tanıyanlar olsunlar. पहचानने वाले हों Ve kaybettikleri şanı tekrar yakalayabilsinler böylece. Bütün insanlık için dua edin. इंसानियत को अपनी दुआओं में याद रखें Allah-u Teala'yı unutarak bunlar bir helakete doğru ilerlemektedirler. Allah-u Teala onları ondan korusun उनको इसे महफूज रखें ve kendisini tanımalarını nasip etsin ve bize de nasip etsin ki Allah-u Teala'nın bu mesajını, tevhid mesajını dünyada güzel bir şekilde yayalım. आसन रंग में फैलाने वाले हों الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر दुआ कर लें। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. सबको ईद मुबारक भी हो। Siz de duyuyorsunuz ya dünyada hakikaten olursanız nerede Ahmedi Lerbar'dır hepsinin bayramlarını kutlarım. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.